Zwiekowany chop a zeks. Była ci wiesła, szło ku latu, świyntojańsko nocka, tyn mōj kamrat ze swojōm babeczkōm rychtujōm sie do spaniŏ, ôba już moc zwiekowany, ale jak to na wiesna, tyż im sie jeszcze spōmnieli stare czasy. Chop sie już legnōł na szeslōngu, ôświeciōł ino jedna maluśko fōncla, jego babeczka jeszcze sie durch rychtuje, piyknie parfinuje i na ôstatku tak pomaluśku, po lekuśku depto ku niymu ze takim moc fałesznym uśmiechym na fresie. „Jorguś, Jorguś!” „A coś to chciała, Ana?” pytŏ sie tyn starzik. „Jorguś, a boczysz ty, kej my byli blank młode, toś ty mioł pierōnym rod mie tak szykownie cmoknōńć we czoło?” Chop, chocia niychyntliwie, ale doł ji kusik na czoło, pora minutek cicho i baba już zaś napoczynŏ. „Jorguś, Jorguś!” „A co zaś, Ana?” „Jorguś, a pamiyntŏsz, kej my byli blank młode, toś mioł pierōnym rod dać mi na wieczōr kusika we te moje licka?” Chop sztreknōł sie deczko na tym prykolu, doł ji kusika we ôba lica, ôbtarł rynkowym szlafhymdy gymba i bierze sie do spaniŏ. Niy zetrwało już zaś pora minutek, a baba już zaś sie ôdzywŏ. „Jorguś, Jorguś!” „Jezderkusia, co cie jeszcze chyciło? Jeszcze mosz cosik do pedzyniŏ, coby mie szterować?” „Jorguś, a pamiyntŏsz, kej my byli na isto blank młode, toś mie zawdy na ôdwieczerz tak szykowniście, fajniście poradziōł, tak letko, libeźnie bajsnōńć we moje ucho?” Chwilka cichuśko, po ôkamrzyku słychać ino we izbie cioranie laciami. Chop kajsik lezie. „Jorguś, Jorguś, a kaj ty terozki deptŏsz?” „A, ida do Haźlika po mōj gebis.” Ojgyn z Pniokōw.